Malkhung rungjakti wngmang bai tekto klaina nangwi tongo lama himnai lukurok. Salbrum phungni simi sarik jora Belonia sakham nokni simi chengwi sa number tila tei bankni lama malkhung bai muthupjaktwi wngwi thango. Traffic bedekni kha nangwi samung tangyani bagwi jesa thaio malkhung bathak rima tei malkhung bathak riwi lukurokno kasarima. Manwi twijaknai malkhungo manwi khwnwi tisama tikhlaimani bagwi lama muthupjaktwi wngwi thango. Abono karwibo kwbangkuk joraono BSF brindairokni malkhung lamao muchungtwi bathak riwi damsani ulo damsa bathak ri tonio borokni sak baithangni samung paiyasak. Traffic bedekni sebuk khlainairok nugwi tongbo nukya sukhe tongo. Traffic bedekni sak tharwi samung tangyani bagwino jesa jora Belonia lama muthupjaktwi wngwi thango. Nangkukmani samungni bagwi nokni phataro ongkhornairok traffic jamni bagwi kwbangkuk borokni mwkhango soijakya wngmani maribo nukjago jora jorao. Bank road gana amchaio tongmano traffic bedek tongkha hinkhe eba traffic ni sebuk tongkha hinkhe omo hai jwngjalo wngla khamu hwnwi kwbangkuk lukurok uansugo. বাসের কারণে। হ্যাঁ? বাস একটা খারাপ ছিল। কোন জায়গা এটা? এটা বিলোনিয়া। তো এখানে কি এভাবে কি সবসময় জাম লাগা থাকে নি গাড়ির? এখন কি আর? সবসময় কি জাম লাগা থাকে এভাবে? না, মাঝে মধ্যে আর কি, ও ব্যাংকের আর সব। মানে বাইক, গাড়ি যেগুলো রাখছে, এগুলো লাগে তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। কি তো হইছে এখানে? না, না, এমনি জাম বাজছে, এমনি জাম। জাম লাগা রয়েছে। এটা কি সবসময় এরকম জাম লাগা থাকে? হ্যাঁ, সবসময় এরকম। কেন, কেন? সবসময়। 24 ঘন্টা এইভাবে থাকে। কেন, কেন? এটা ব্যাংকে আপনার ভিতরে কোথায় গাড়ি ঘোড়া রাখা দেয়, এই জন্য। যেমন একটা নিয়ে সব গাড়ি রেখে দিচ্ছে। গাড়িটি রাখছে যে লেগে? এই গাড়িটি রাখে না তো। ট্রাফিক নাই এখানে? ট্রাফিকও সামনে আছে, এখানে আছে। এখানে কোনো ট্রাফিকের ব্যবস্থা নাই? না, না। থাকলেও কি মানুষ এইভাবে ইয়ে করে? এইভাবে হচ্ছে দেখেন না, দোনো সাইডে ভিতরে কিভাবে গাড়ি রেখে দিচ্ছে। ট্রাফিকের কথা কি তারা শুনেই না? ট্রাফিক এখানে আসে। ট্রাফিক আসে না এখানে? এখানে?